Alex, mucha gente que viene, que es bruxista y que aprieta, también refieren dolores de cabeza tensionales, migrañas tensionales. ¿Por qué puede estar debido a estas dos? Además del problema de cervical y muy relacionado con masetero, también está muy relacionado a nivel del dolor de cabeza un problema de los temporales, que también es un músculo apretado muy importante y genera muchos dolores de cabeza irradiados como en forma de casco hacia la cabeza. O sea que habría como dos causas, por un lado una zona más de occipital y tensión y otra a nivel de muscular de masetero y temporal mucho. ¿El tratamiento con Botox ayuda a este tipo de pacientes? Pues mira, el Botox se utiliza no en exceso, pero sí que utilizamos mucho para casos que son complicados, en los que vienen con mucho tono muscular a nivel de los dos músculos, masetero y temporales, y nosotros trabajamos con una neuróloga a la que le derivamos para que nos pinche en casos así importantes, y nos pincha pues 3 puntitos en masetero y 2 puntos en temporales, y es auténtica magia para los pacientes.